Rumah Panjai Kitai. Ya tabi peninga selamat betemu baru ngagai semua kaban semua kitai serumah ke ba ruai rumah panjai kitai tu mending ke tampung cherita empari ke bejuluk tempan besi ka sekali tu kitai manggai ba tusun ti ke tujuh. Ok nyadi minggu tu nya kitai nampung cherita tu kujung ke agi. Nya alai minggu nyin tadi kita udah ninga ke cherita tu ba senentang mikai ke benung bira ba tebing sungai. Udah seduai ayur ke nyangkai ke manang tawai ba rumah ayum. Seduai iya tadi ku jerita enda niki laban ke deka ngerumban mulai kediri kulu baru dah. Nyadi ku jerita tang udah nya tadi enda lama udah mikai tu ke bira tadi nyo iya nya enggai badu badu bira. Nya meh ayur ke nganti ba perau ne. Semampai nundi iya belama nya engka nya dia nya tadi nyo rindang diri bira tundi ayur nya tadi. Apu. Nama bira ngelama lama nya minta gayat. Lama amat ku tu nganti diri ba perau tu, ku ayur rangau ari ai nya ba perau. Eii anak guai dulu agi pending perau tu ah. Pia ku Mikai nyaut ari dalam babas ba tebing ai nya tadi. Iya ke nemu deh iya ke bira dinga kita tunggi ke atas kin lalu nyenda tanti kediri ke datai ba tempat ke manah endur iya meremi deh. Iya ti agi ngelama nya lagi di ketinggal ke deh lagi. Tak deh diau ba tebing ai nya begulai enggau tai deh dia pia ku ayur tu kan undi laban seduai teleba amat nya berani nyebut jaku munyi nya menua pengan diri. Eii nan tau tinggal tinggal ke minta gaya pokok nya semak pulai kulu kin. Pia ku tudah mikai ke nimbal sambil iya agi neran ka tai iya ke majak ka pansut belama nya tadi. Nya deh kiruh deh ka pulai kulu ke. Kapa deh pulai ngan rumah kitai ke jauh nya. Uji ngagai indai iluk kiya deh pulai semaya nya kili kiya. Pia nya murang kalai deh selalu meram ditu ngelama tu. Pia ku ayur majak nundi mikai ari perau. Mikai enda munyi majak ngetat kediri ka agi bira nya tadi. Nyadi ku jerita tu ai mikai tu bisi amai ba rumah ayum dia tadi siku balu iya ke baru beranak siku deh lalu dikangau ku orang indai ayu nya tadi. Indu nya, nya engka nya ka selalu daba abas mikai ngelama tu. Selalu ditapat ke iya. Nya ko nya ti mikai tu ngayap ke iya. Ada enda munyi tu dah mikai enti disebut ke indai luk nya tadi laban nya sigi amai iya. Nyadi tempat kalai mikai bira nya tadi agi semak endar ari rumah ayun sebuti ke ari ulu penai nya mimit da nya meh agi da peda penai ari seruai ke uhh ngetu. Endur nama nya tadi ayur tu ka nyunda tetat kediri ka ka bira nya tadi. Jaku orang di rumah panjai din agi ulih dinga ne ari endur nya deh. Aaa nyau puas iya ke bira nya tadi nya baru mikai lalu mansut kediri ngagai tebing ai. Iya perlu nepan ngagai perau. Tak baru ka bekejang seduai ari endur nya tadi dia mih kai seduai ayu lalu ninga orang nyu chapuh. Ba rumah ayu mih agi dep peda ari endur seduai nya tadi. Eh nama ga orang chapuh din minta gayap. Bisi ninga deh. Pia deh ku ayu eh ke ngeluan nya tadi. Nanya mikai. Bisi ah, ku mikai nyaut. Nama nyata munyi nyawa orang begau dinga aku minta gayap. Pia ku Mikai nyaut iya. Ninga utai tak majak nyelai dia deh seduai alu berarat kili ke ngagai penyangkai sida rumah iyum tadi ngagai penaik dep kili deh. Iya meh seduai tadi nyau datai ba penyangkai rumah iyum tadi dia seduai iya malik ke atas lalu meda orang ti nyau begau ba pala tangga nih. Nyelai meda baka nya tadi dia seduai lalu sangkai baru sereta lalu nanchang tali perau. Udah nya Mikael seduai Yor lalu bukai guai niki ke rumah. Datai seduai ba tengah laman dia seduai iya meda orang tadi ti nyau begau birit-irit tama ke dalam rumah. Lebuh tepeda ke siku ari orang ba rumah nya tadi dia seduai iya lalu nanya nama utai ke bangat balat deka megau ke sida iya. Nyadi orang nya madah ke seduai iya manang tawai tak rebah lalu luput. Lebuh iya baru udah nyingkang ari pala tangga ngagai ruai. Nya alai meda baka nya dia mih kai seduai Ayur lalu niki ke rumah laban deka nemu nama utai ke nganu manang tawai nya temu utai ngenyit luput tadi udah baka ke nyingkang ari pala tangga nya tadi. Nyau ngenang tudah manang tawai nya tadi. Iya enda ngasai kediri sigi enda entu nyamai ga tudah tuai lebuh ke belian nya dah. Lebuh ke belian ke jembu enggau sida sebilik malam malam nya lah malam dulu agi ari nya. Iya ngasai ke seput sigi tak asai ke deka sendat sendat sepi iya tang taja pia iya tu enda madah ke orang. Sekumbang ke nanjung mikai seduai ayur nya tadi iya enda entu bejaku iga. Tudah manang tawai nya tadi, ku jerita. Laban iya ke nadai madahka pemedis diri dia, nadai nemu murang lebih agi mikai nguayur ke nganjung iya pulai nya tadi. Tak baka ke nadai utai ngawa ga iya dipeda lebuh ke angkat bejalai. Tang deh enda memukai iya mih iya nya tadi baru meraka pala tangga deka nyingkang ngagai ruai besai. Dia deh manang tawai tak lalu tejelepi lalu rebah ba pala tangga dia. Nasit orang ke empu ruai ba pala tangga tadi bisi dia maya nya. Iya lalu tepeda ke manang tawai nya rebah neh sereta lalu bukai guai mansang ke iya. Nai lapa nuan iya manang lapa nuan iya manang pia ku orang nya. Tang manang tawai sigi enda nyaut. Orang nya perlu ngusak iya udah nya ngicha ke iya nya ngeleda meh iya. Tang anang ke iya nya ngeleda nyau ngasuh mata iya tekelanit lalu nyawa iya lalu bepupu meliur. Aa orang nya perlu megau sida serumah meda manang nya ke bansa nya tadi. Nya alai semua sida serumah ke engka semua ke bisi dia lalu begau tengah hari nya. Bendar sida deka ngidup ke iya datai ke nyau ditanjah sida ngena ai meh iya. Enda meh iya ngeleda. Tak macam penemu sida orang da rumah panjai kitai sama bala nemu dah. Ngidup pangan diri lebuh bisi penusah baka nya. Udah nya sida perlu nanggung iya ngagai ruai empu. Mikai seruai ayur perlu bejalai ke setak entudi bala ke begau nanggung manang nya tadi mansang ngagai ruai akin. Datai ba ruai empu, sida iya agi deka nguji ngidupka iya. Tang anang ke iya nya tadi bisi engkebut. Nyau ngasuh iya ku jerita tu eh. Tak nyau tekering dia nya tadi. Tak nyau tekangkang dia nya tadi udah nya. Nya alai nadai daya meh sida ke deka ngidupka iya nya tadi. Parai meh tudah manang tawai nya tadi nyengai lemai. Pulai ngetatai keranjai indai imbuk kedidi. Lenyau meh manang tawai nya tadi wai ngagai menua orang derapi pulau Wan Buau Antu Gerasi. Nya alai orang penyu begau ga nih nyabak ke iya. Sereta mikai seruai ayur tadi nyau nemu utai ke bendar nyadi nya tadi. Dia seduai perlu Mulai kediri beguai-guai ngagai rumah seduai dulu din. Lebuh ke pulai nya, dia seduai nyu enda tentu betundi agi laban ke nyau bisi ka te takut mimit ne berunding ke mene entawai ke baru udah nepan perau ke dikena seduai nya tadi. Asai ke bisi geledi mimit ati seduai deh. Pia mega. Mata enggai entu jauh ngagai penuduk ke alai tudah manang tawai nya duduk ba perau nya laban deh bangat baru deh nepan dia. Nya alai burit seruai asai ke bisi ga geledi mimit duduk ba perau nya tadi. Laban ne uhh lebuh ke undur ari ulu nya tadi manang tawai tu duduk enda jauh ari luan iya. Nyau bebendar seduai iya bekayuh nanjak ai ke ulu. Iya ga perau nya tadi nama nya uma sia pemerat ga dikayuh ke seduai. Nambah ke nya tadi seduai pun berasai lapar laban kena niki di rumah tadi deh nyalai nadai makai seduai iya tak lalu pulai udah nya tadi nadai makai tengah hari. Aaa nyau ngalih endar baru seduai datai ba rumah sida iya empu. Nya meh seduai tadi nyau lelekui ku jerita laban ke kelalu lelak uma ke lapar. Empa mendar seduai ke ngerumban bekayuh mulai kediri ngagai rumah sida iya ka kulu kin tadi. Datai di rumah seduai lalu terus tama ke bilik lalu terus ngerinan utai ke agi bisi lalu orang makai tengah hari nya. Jalai udah nya tadi. Udah seduai ke makai nya baru seduai sama pansut ke ruai lalu nunga tuai rumah meregi lalu nusi berita pasal pemarai manang tawai nya agi iya. Aaa sida serumah penyu tekenyit amat sida iya ninga berita nya tadi laban nadai nyadang utai bansa nya tau tai nyadi. Taja pia laban sida ke enda ulih mindah ke bukai udah ke belian malam nya tadi dia sida serumah lalu nadai enggau ngulu orang ke rabat ke tudah manang tawai ba rumah ayum ari ili sida nya tadi. Nya alai baka nya meh pemarai tudah manang tawai menya ku orang. Orang nadai nemu nama penyakit tauka pemedis iya ke bendar ke ngujung ke iya nya tadi tak mati ngenyit. Pemulai ke belian ke sida jembu ba rumah meregi malam dulu ri nya tadi. Aaa lengka ka pasal orang ke rabat ke manang tawai nya tadi ba rumah jembu dian deh. Kitai diatu nya ninga cherita nya nikal baru kitai ngenang tu cherita tu nya kin ke kampung dalam babas kin baru kitai ngenang sida inya ke diau. Ba menua kena temu endur dalam kampung din. Laban ke nyau dasuh Bujang Renggan nya tadi rari ari langkau umai sida iya enggai ke dibunuh jembu. Anak iya ke benama Empari pan nyau manggai tujuh bulan umur iya. Nyau manah bendar dikayam sida tiga nya tadi. Nyau tau dikenyila. Nya alai nyau rindang amat sida tiga laban anak inya nya tadi hari siti besai agi iya bulan siti besai agi iya taun siti penyu tegar agi iya bejalai. Nyadi ukui sengkalan sida inya kekadang iya nya endang tak datai ka bebulan iya nya nadai ayan deh lama iya nadai ngayan kediri tang taja pia sida inya enda irau. Laban pendiau sida iya endang chukup nyamai chukup likun asai sepi iya. Sekumbang sida ke udah datai diau dia tadi nadai utai nama-nama ngachau sida iya daripada dasai ke sida iya. Semua utai ke diguna enggau dikedeka ke sida iya endang te chukup magang bisi ba rumah nya. Sigi bisi dayung kurang belama. Nadai kala pungkang nadai kala kurang utai nya. Orang ke ngayung nya tadi. Nya meh penyelai iya enda kala dep peda. Sapa orang nya nadai nemu sida inya tadi sina enggau icha nya. Nyadi munyi ku tadi sida enda sigi enda takut enda nangi lebuh ke makai utai nya laban iya endang nemu semua nya sigi dianjung Bujang Renggat memagang. Kira umur empari tu nyau ngelanjau kediri menti baka manok kitai. Kira berapa umur iya ke nyau ke nya. Kira iya nyau lebih sepuluh taun ne pia ku iya. Dia iya pan nyau bisi ati deka bejalai kediri ngagai sebelah kampung iya ke nisi rumah sida nya tadi. Nyadi ke ngelama tu indai iya endang enda ngasuh iya mindah ke bukai iya laban nangi ke iya tadi nadai orang enggau iya begulai. Nya iya dang ngasuh nya mindah ke bukai laban nya kenyau hari iya agi mit iya tu enda segi ta malih ali kediri tudah empari tadi. Nyadi kereban anak lelaki baka duku, sumpit, terabai enggau utai bukai endang sigi bisi magang dalam rumah nya tadi. Nya alai ba utai ke ketu empari tu enda suntuk iya utai ka ka dikena iya lebuh iya mindah ke tanah. Nyadi terubah empari tu belajar nyumpit burung ke bisi enggap sebelah ragai enggau puchok kayu iya ke nisi rumah sida nya tadi. Tang nadai beleman iya nyumpit ku jerita ne. Uhh anang agi burung ke besai indah kunchit iya ke mesai tunjuk dia da temepak temepak disumpit iya. Nya alai semua burung iya ke terebai lalu inggap sebelah belah nya dia. Enda kala tan laban pari. Nyau ke leju-leju tadi iya penyu peda ke jelu bisi bejelangkit sebelah puchuk kayu. Empari perlu nginsit jauh agi ke tama ke dalam babas gin. Terubah iya nyumpit jelu ke memit baka sida engkerabak, kerampu mung nya ke selalu ayan bepakai ke buah kara sebelah nya dia. Nyau ke pepuas tadi iya penyu ninga munyi sida empeliau jauh agi ke dalam kampung. Jalai ku jerita tiap kali iya nya nurun nyumpit dia empari tu enda tau enda bisi mai jelu enggau burung. Enti iya mai lima iti laja lima iku ke jelu ulih iya. Ti iya nyumpit jelu ngena laja nya. Ti iya nyumpit burung lima iku ke burung. Nya reti nya sebatang laja nya siku tai ulih iya nya jelu tauka burung. Nyadi ngi iya tadi nya sigi nadai kala tandu iya nama iya nyumpit tadi enda kala salah sekali ngesuh siku jelu tauka siku burung labuh. Aa nyau pengelama sida ke udah diau ba rumah nya tadi dia di hari siti. Apai tuai ke ngelalu ke penatai sida suba bisi datai baru ngaba sida ke iya nya ingat kita ke nama iya Bujang Kalong Kelapong iko tu tadi uban penerekam babi bindu. Apai Bujang Renggat nyadi sida tiga perlu berandau enggau Bujang Kalong. Nyadi maya nya empari nadai dia laban iya nya ke endang selalu bejalai sebelah tanah ngelingi rumah sida nya tadi. Lebuh ke berandau nya dia Bujang Kalong lalu bejaku enggau Icha seduai sina. Nyadi aaa seduai endo Icha enggau endo sina enda tau enda belaki seduai laban umur seduai pen. Agi biak sigi maya agi tau belaki seduai enggai nyadi nadai tawing enggau seduai ngidup kediri pia ku iya. Ninga nya tadi dia sina lalu nyaut iya sapa meh orang kaka ka kami tu nadai pendiau tu. Tambah ga kami tu nya tadi tai diau dalam kampung puang nadai temu orang pia ku sina nyaut. Bujang Kalong nya tadi wai. Nyadi tudah icha endang enda engkeretik laban iya endang nemu pendiau diri kena menyana baka orang bukai. Tudah tuai ke empa lusung neh ukai te lusung sengapa tak apus tubuh serampur tubuh iya nya empa lusung. Ninga jaku sida nya tadi dia deh apai Bujang Renggan tu. Lalu bejaku baru iya. Seduai endo anang tusah ati anang irau ati seduai laban seduai nadai ngembuan ati jai enggau orang. Nya alai petara pun semampai meda nela mensia iya ke manah ati iya ke nemu sinu nemu seduai nya alai ketegal nya dia seduai nya. Anang ngasai kediri enda diguna orang bisi orang nguna. Nyadi nuan endo icha aku nemu nuan sigi balat amat ngemaruh kediri laban nuan ti kena laban penyakit eh ke ngachau di diatu ke makai serang serampur tubuh di nya. Tang munyi ku aku tadi. Dia enda irau ati deh laban penyakit dih nya deka abis nadai agi nya udah surut bulan tu ila. Enda lama da agi nganti nya. Gamal nuan ka baka gamal indu bukai aku mas iya pemanah di dunya tu. Nuan biak ga endu sine nuan ukai indu ke enda manah mega. Taja pun nuan udah belaki tang gamal dih nya tadi. Udah tu ila pan sama mega baka indu bukai ke kala belaki. Pia ku Bujang Kalong kelapung iku nya bejaku ai. Nyadi sida seduai icha sama nyeling pangan diri seduai iya ninga jaku apai tuai nya tadi. Engka nya nyau gaga mega ati seduai kini dalam dian wai ninga jaku nya. Ngarap ku utai nya amat baka nya ku iya udah nya tadi dia apai tu nya bejaku baru iya. Enda lama agi hari diatu dalam kandang ke bepuluh hari tu ila. Aaa bisi orang remuh kitu keh. Seduai tu diri menyadi datai ari menua orang di Emperan. Lalu seduai iya mega orang berani, orang tau kayau, tau pulau. Di menua seduai iya din, seduai iya nya udah disumpah Antu Ruyan. Nyadi sumpah Antu Ruyan nya tadi seduai ka gila tauka parai merinsa ti seduai iya enda tegiga ke indu di menua munsuh ke bini seduai iya. Kebuah seduai iya disumpah Antu Ruyan laban seduai iya udah nunu pun kara rakam. Iya kena rumah besai antu ruyan ke ngujung ke bini anak antu ruyan nya tadi nyau buta balat enda rebetu laban api. Nya alai ketegal nya dia seduai menyadi tu mega nyu sama disumpah antu ruyan merinsa nih baka bini enggau anak iya. Seagi agi seduai enda tetemu ke indu munsuh. Seduai sigi enda nemu gerai. Udah sumpah antu ruyan nya baka nya. Nemu seduai diatu seduai menyadi tu tiga bulan tesat dalam kampung udah. Tak idup bepakai ke sebarang utai dikena seduai ngidup ke diri. Nya, nya ku naka ku madah ke seduai pasal lelaki dua iku tu. Nyadi dek endu sida laban nuan sigi tuai agi ari icha. Dek jadi nguya ke tuai agi lalu dek endu icha dek jadi nguya ke biak. Nya alai guna maka enggau penau seduai milih sapa iya ke tuai enggau sapa iya ke biak. Nyadi utai bukai seduai empu mengadu kediri. Udah kita nya nyau nambah tubuh ila dia kita enda tau enda mulai kediri ke menua kita kin laban kita mensia enda tau lama diau da menua tu. Pia ku Bujang Kalong kelapung iku buban penerekam babi bindu nya tadi bejaku. Aku tu. Enda lama kitu endo laban semina ka ngenatai ka berita tu aja ngagai kita tiga ngagai lebih agi seduai endo sina endo icha nya eh mupuk dulu aku tu ti bisi utai da padah ka baru rudi la aku datai baru kitu ka pia ku Bujang Kalong bejaku enggau uhh sida dia tadi. Udah nya Bujang Kalung perlu angkat sereta lalu mupuk. Sida tiga sama agi ba kebengap mata sida iya merening ngagai Bujang Kalung tadi. Udah Bujang Kalung tu ka angkat deh. Nyau ke lama lama baru sida nyu nemu diri udah nya. Sida iya sama beperening pangan diri udah nya. Tak asai ke dalam mimpi sida ke ninga iya ke bejaku betemu enggau iya berandau enggau iya nya tadi. Nyadi sekumbang bujang engkalung ke bejaku nya tadi sida tiga sigi enda memunyi siku. Taja pia semua utai ke dipadah ke bujang kalung endang mengkang dikingat ke sida iya memegang. Nya alai endang amat endar ku jerita deh. Iya meh bulan nyau surut da langit dia dicha. Tak nyu nadai ngasai ke tubuh iya bisi gatal agi baka ke udah nih lusung ai nya. Oh nemu lenyau. Makin lama makin kerupak lusung nya tadi nyau betingkil udah nya. Tubuh iya pan nyau lis lalu licin. Nyau baka dara bungas pendiau icha tu tadi. Tambah mega iya sigi endang enda enda kala belaki ne dini ne dara bungas iya nya tadi. Berupai endar deh gamal icha tu betambah bajik ari gamal iya ke ngelama tu. Lalu pia ga sine ukai enda lebuh sida ke rari ari rumah sida iya nya rumah meregi din suba ne. Sina tu sigi udah beselat uban iya. Tang ke sekali nya dia deh uban iya tak nadai agi iya. Nadai agi ayan uban selambar nadai meh uban sina tu tadi. Gamal iya nya baka ke bisi meniga taun biak ari ke ngelama tu. Iya pan nyau ngasai kediri tak asai ke agi darah bungas. Nya alai ketegal nya dia da sina seruai icha nyau gaga endar ati meda pendiau seruai iya jauh bendar udah berubah manah. Nyadi icha tu enda ibuh laban ke iya nya tadi sigi enda jai enggau antu sereta disumpah antu mega nya alai dia dinya tu tadi endang tak Nadai berubah mimin iya. Ari ke suba deh taja pan iya nyudah beranak. Tak baka ke bajik. Bajik belama. Gamal inya nya tadi. Gamal iya da peda. Taja pia iya udah beranak ke empari nya tadi. Nya alai ku jerita orang kelia enti kitai meda sida tiga tu ayan ba rumah nya. Dia kitai nya tadi sigi sarong ngumbai sida tiga tu sigi darah bungas. Nadai kala belaki. Enda ibuh ka tudah icha laban endang sigi enda kala ditegu lelaki dah munyi ku aku tadi. Nya alai kira iya baru naring babi meh anak bulan baru da langit din dia da lemai siti. Kira iya maya orang mandi lemai. Dia sida iya ninga sengkalan tai nyalak. Engka nya lebuh sengkalan ke bisi dia mega nya kini ngelama tu nya ti nadai nama tai ke bisi munyi dia. Enggai badu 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 sengkalan nya nyalak weh ba mua rumah sida iya dia. Uhh nama tai ke mengan deka di salak sengkalan nya kini dom? Pia ku inya nanya anak iya empari. Entah. Kada ne babi kini. Iya bisi ku meda bekau babi kemari indai semak amat nya dia. Nya makai ratan pasa nyin ti babas nyin. Pia ku empari nyaut indai iya inja sambil nunjuk ka ratan pasa nya memayuh meh datai tikau ari mua rumah sida nya tadi. Hess dini babi bangat berani nya. Ngenyemak kediri ngagai tisi rumah kitai tu, ku inya ne nyakal anak iya tadi. Nyadi sina seduai icha di dapur din. Benung belempan ke lauk ke deka dipanduk seduai iya. Dom uji peda dom. Pia ku inya ke ngasuh empari tadi nyenguk sengkalan ke nyalak nyenggai badu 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 di luar din. Au lagi meh. Nganti ku ngambi sumpit ku. Ni nemu. Engka nyeta amat babi kini nyungkur bepun pasa dia lah. Ki asai. Sik keluak kitai lemai tu. Pia ku tudah empari. Iya perlu mekechet ke nuya nya tadi ngambi sangkuh sumpit iya. Kandang sigi dipanggai ke iya ba engkaran sumpit dia dah ba tisi dinding dia. Batak empari sangkuh sumpit nya tadi. Ambi iya laja sebatang iya perlu mansang bejalai ngagai tunga mua pintu. Sida iya udah nya. Iya. Akai deh. Ii nyu aku ke setanah diri neh. Iya rindu ngan. Nya tanda kitai ngetu meh ba iya tusun ti ketujuh tu kitai ninga ka jerita empari ke bejuluk tempan besi tu. Sapa orang ke salah udok nya neh. Uji kita nyagam-nyagam dalam ati kita dian orang nya. Au. Nyadi enggau nya kitai besara ba tusun ketujuh tu nya alai nganti kitai ke Betemu ba tusun kelapan aku arap kitai sama bela gerai lantang senang semua kitai nya lalu ulih ninga ke tusun kelapan. udah tu ila. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai.